May mga trapal nga nakaset up, sa sulod may mga folding bed. Ini ang nagaserbi nga palahuwayan sa mga watchers sa pasyente sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Hindi na pwede sa sulod sa ospital ang mga watchers, bangod may mga nagkalalatnan sa COVID-19 ng mga watchers sa ospital. Ang inyong nga mga lalaki, nagahulat sa ilang nga pasyente diri. Si Joey taga Kabangkalan, nagabantay siya sa ihinablos nga nabungguan sa motor. Nabiblos down sa Ate, ikaw lang ano nagkuhandi sa ila. Pila edad sa imong hinablos ha? wala sa still. Napuno na siya kaadlaw diri. Pagmaswerte na lamang nga antes magdupa ang bagyo, tigayon sila na tagaan sa temporaryo nga mapasilungan. Si Reynaldo naman taga Maaw. Duha niya ka mga kabataan na aksidente man sa motor. Nakibot siya nga hindi na siya makasulod sa ospital, galigid pa kamaayo niya nga dali na lang magulat sa barangay 18. Hindi nagitid. Medyo dihan naman sila ang rason sa ospital nga di kid eh. Kaya mo na nila nga protocol ti ano gid. Masunod ka lang. Suno kay punong barangay Madeline Diaz, sa tuanay nagbutang na sila sa palahuwayan para sa mga watchers sa guluwaan sa ilang barangay. O galing, bagod na lockdown ang ilang barangay dala sa mga COVID-positive na frontliners na untat ini. Sa Biyernes, liwat siya nga nag-set up sa tent para sa watchers. Sa sige-sige namon, dira ang alabay, makita nato, init, ulan, ang aso ng tagbutso sa sabakyan, nga maabong nila. Okay. Tingke, nga hindi man na sila taga-dili, pero tao na sila. Kag, wala ko yan nagkapamulitika, hindi man ko magdagan, bisan dili sa pinakulod, wala yung nakakiyas ang intensyon, hindi hambat ko makabulig ko. Nagaapila siya sa mga alkalde sa Banawang syudad sa Guasang Bacolod nga tamdo ng ila pumuruyo bangod kalabanan diri sa ila, hindi taga Bacolod. Pero ginakalipay niya nga may mga pribadong individual nga nagapadala sa bulig sa mga watchers. Kaya na dira, sugpon lang, nakabulig lang kami kakapon sa ako ng sa ka-India mga organisasyon. Di pa makarko na daya kag akong personal na kami. Kag isang barangay ang Masiya, hindi na ang si Anonymous na nakatan. Sila isang Olingdad. Nakita niya malipay man sa subong, minbalik ko ang ako na kabinyo, isang paano. Eh, wala nang nabalay na arkilahan, wala nang magmamaparkila sa ila, kaya nakadok yan. Sa karon, may 50 ka mga persona ang ilang ina sa pupo. May naghahatag sa pagkaon kag tubig, may mga nagadahok man sa mga bayo. Nakahangop siya na tanan apektado sa pandemya, pero sunod sa iya, mas makaluluoy ang sitwasyon sa mga pasyente sa sulod, bangod hindi man sila mapahampang, bangod pagluwas ang ginakulang man, hindi nila personal mabantayan ang ilang mga pasyente.